Tinah a beisa Topa hong piak thuphate lungngai kawmin biakpiakna a pia ding i hi hi. Topa kammal Lai Siangtho mah sim ni inah, hih piakkhiatna i cih pen mihingte pat hi lo a, i Topa Pasian pat ahi hi. Johan a lian 3 a neu 16 ah, Pasian in nang le kei hong it lua mahmah ahih manin ah, a tapa khat neihsun i Topa Jesu hong pia hi, na ci hi. Tuni in nang le ken i Topa bangzah in it i hiam cih itna tawitehna in ah, ei lam pan zong i piakkhiat ding phaltak le lungsim siangtho tak a i piak ding Topan deih hi. Topa kammal sim dih hang a, hih kammal pen kei aw panin hong suak danin na ngaihsun kei unla, Topa in ah nang mimal khat ciat kei tung tekah hong kampau danin na ngaihsak dingun, Topa min tawh i kithum nuam hi. I simsim i zakzaksa Topa kammal thaksuaksak dih hi hang. Korin nihna a lian 9 a neu 7. Korin nihna a lian 9 a neu 7, Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsut sa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lopipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. I simkhia Topa kammal mimal khat ciat a dingin thupha hong hisuk ta hen. Tuni in Topa a dingin i khenkhiat ahi sumpite i kaikhawm dih hang a, hih i kikaihkhop sungin ah aw tawh Topa hong phatsak dingin ah sasante a sam hi ni. 2017 nungkum maw, December kha bup i ka cina, cina ka innkuan ua kikhelkhel in December kha bup kei kikhawm thei lo. Tukum pen Pasian thupha tawh na zel ka hih sam uh hang maw, lungna tung ngak a kikhawm thei lo a, Topan koih lo ahih manin ah, siam man hi lo in ah, Topa tungah lungdam kohna maw, Pakvalh zu bang cih la tawh Topa min phatna nei nung. Pakpalh zu bang ka khum lo zong, khuai bangin ka pal hong ve in. Ka nunna thelna bang keu zong le, Topa aw hong pampai kei in. Aw ka nunna Hih bang zai ka siam lo zong, ka sak zai late hong ngai aw. Pilna siamna ka neih loh hangin, ka nunna sennau bang pom in. Aw ka nunna tua liam zong leng, Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang din zang in aw. Tantawk ah hong lungkimpih in. Topa nang ding kizang nuam ing. Sep thei bang ka sep ding hon niak ken. Nang ding limsing bang hi nuam ing. Aw ka nunna tua liam zong leng, Topa nang dingin hong zang ing. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang din zang in aw. Aw ka nunna tua liam zong leng, Topa nang dingin hong zang ing. Aw, etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vek khempeuh in dingto ni. Itna le hehpihna tawh kidim siangtho hong it vanglianpa Pasian, leitung mite ka mawh phetun na it mahmah na tapa nong piakhia a, tunin koten zong kong itna uh kong lahna un Topa aw, nong piaksa thupha, nong piakdamna thupha tungtawnin ka lungsim tawng uh panin khenkhia in phaltakin kong piak uh sumte Topa na khut siangtho kong ap uh hi. Hong sansak in. Tuni-in kong piakkhiatna hang un Topa, ka upna uh a neute, ka upna uh a picing semsem, upna lian, nangman na kammal siangtho na cih mah bangin ka nuntakna uh a bei dongin upna a nei dingin tuni-a kong piakkhiat uh sumpite ko a dingin upna kisangkhanna sumpite hong suaksak ngiat ta in. A kizat a kizekna Topa aw, na minthanna hong suaksak inla, Topa tawm hi ta leh nangmah a pungsak thei ka Pasian in hih sumpite tawmno khat hi phial mah leh zong leitungah na gupkhiatna thubucing tangkona a kizawh mengmeng dingin ah man nei sumpite hong suaksak in. Ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho hong ap ung, sang hehpih in vanglianpa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Nuam i sa hia le guai? Nuam mate, ei Sabbath ni nuam sa mahmah. Tuni pen 2018 kum bei Sabbath ei cianga, Sabbath dang om lai dia tu kumin? Om nawn lo mate. Ok. Tua cianga en tuni pen nuam sa mahmah ding. Kum bei ciang mai kum cianga 19 maw, 2019 en mang ta ding i ciam maw. Ok. Pasian in ta bangzah nei a le? Khat nei maw. Pasian ta bangzah nei a le? A kua le? Jesu. A itna le Pasian tua pen? He, it mahmah ina. Tua pen a kuate a ding a piakhia? Ne, ei mawh neite a ding ang piakhia i cianga koi lai ang suak? Ha, Bethlehem khuang suak ina. Tua cianga Topa Jesu pen eite tankhia dinga Kalvari mual tung ang si mate. Hina ni khat ni cianga Topa Jesu pen a gol khit cianga hih biakinn sung a pai maw, biakinn sung a pai ina tua a nungzuite tawh a pai cianga bang ci hiam cih leh, mi tampi tak pai nainai ina sumpi khia. Sumpi khia ina, hih a kuan thei? Ha. Hihte bangzah? 2 cent. Tua ciang pia nih bek mate, pia nih bek. Tua cianga meigong nu khat zong, amah zong mi tampi tak pai nainai, mi tampi tak sumpi nainai, tampi pek khat lai khawng a tampipi pia maw, bongte dim nainai ta. Tua cianga mi tampi takin a piak nawn loh cianga meigong nu khat zong pai. Aman hih dah bek nei. Ei na zong bangmah nei nawn lo ei na. Ei na bangmah nei nawn lo ina. Tua cianga aman hih tegel pen hih bang hum sim, mi nong mu tam maw? Oh, ka lawmte nong mu tam maw? Ci en simsim ina, lamtak a pai khiankhian ina. Aman pen tua a sen nih pen tuk a khel a nging vat hi ci. Bang ging? Amah tawm luai cianga na thei na. Tawm luai ciang dang a te khiat pen mi tampi takin mun ha tam khisa mei, tam khisa mei ci. Topa Jesu in en ngingen a nungzuite khia dong hi ci. Tua le tua sumpi a khia hong pai khempeuh in em ci le, tua meigong nu ina hih zah bek a khiat pen tamzaw hi ci. Bang hang na thei uh na? Bang hang ai tam? Hiah mahmah ten thei. A neih teng. A man maw. Inn ah zong bangmah om nawn lo, nek ding zong om nawn lo, bangmah nei nawn lo. A pumtang le sum peng nih bek nei, pia nih bek nei ci a, tua pia nih pen a vek a pia. Ai na. Tua ciang Pasian in a vek a pia ci a tam penpen ci a ve maw Topa Jesu in. Tua dan mah Pasian in zong a tapa khat bek hong pia in a, khat bekbek a nei in ei teng piakhia in a. Tua ciang en bang hih ding? En pen, en i neina bang teng nei ei? Ei hau mahmah na. Ei hau mahmah mete, mawtaw khawng zong nei, inn khawng zong nei, nunu ten sum zong nei, nik le puan zong tampipi nei na. Piakhia ding maw, piakhia lo ding? Piakhia ding, a kuate pia ding? Puansilh nei lote maw, ciang sum nei lo, lampi khawngah sum nei lo, khutdawh ngente, amau an nek ding nei lote maw, tuate pen piakhia leng Pasian dan maw, Pasian dan hi na, Pasian hi na bang deih? Piakkhiatna deih mete. Hi na, tua i tangthu ding pen tua teng hi na, sum i dong dia. Sum i dong. Sum dong ding maw. Tuang baih tua sum donna teng lau maw. Mamahte thum khawng sum dongsak ni na. Tua ciangah nunuten bangzah hong pia hiam? Na dong ding. Tua ciangah maw, hih pia nih bekbek a neite zong piakhia hi ven maw. A vekah piakhia in na. Tua ciangah en zong bang i kim i pam ah ten bangmah a neih kei leh, okay, na lawm in a ballpen nei lo, nang sangkai in a ballpen neih kei leh bang ci ding? Ka na sum dong ding a gol. Okay. Mi a gol teng bek maw, a gol teng bek, okay. Nang dong, nang dong, okay. Okay. Hiah, sang, te gol, no teng thum zong maw. Okay. Hiah khualpu zong. Okay. Lamlun zong. Tua teng maw. Tua teng hi ding maw. Okay. Nunuten bangzah pia hiam na dong phei vua le. Okay. Cian nan lo. Sorry. Ina. Tun, ute sum dong ding maw. Nau tung i nge ding. Kong tangthu gen bang a le. Kong tangthu gen bang. Meigongnu tangthu mah ze. Meigongnu tangthu ina. Aman bangzah piakhia le. Pia nih, pia nih ci sin ua le. He, pia nih bekbek a nei ei ve. Pia nih bekbek a nei, a neihte a vek siksik a pia ina. Tua ciangah ei zong sangkahna panin a lawmten khedan khong a neih kei leh nang panin a neih leh khat kawm ding. Hong pia kik ding ahi zong, kawm ding ahi zong maw pia ding. Tua pen i piak ciangah bang ci amau lungdam mahmah mete. Ina. Tun u teng tun kim ciang thu ngen ding maw. Ngamdai ding, ngamdai ding. Kimpi. Tu. Biakinn sungah ei pai khiankhian ding ci den mete en. Tua hi ciah biakinn sungah pai khiankhian dingin damdam a ngamtang ding maw hiah. U teng tun ciang damdam a ngamtang ding en, en i kiciam ciangah biakinn sungah pai khiankhian ding ci en damdam a pai khiankhian ding ina. Nunute papate nge tung i nge ding maw. Thu mang ding maw. Nau pen na mel hoih thei lua, thu mang thei lua. Okay. Thu ngen ding maw le. Na mit uh si, na khut uh koi ciah om ding. Thu ngen ni le. Ina hehpihna tawh kidim kong biak Topa Pasian, nong hehpihnate kicingin na Sabbath nite hong mangsak bek dom loh Topa, hih laitakah naupangte tangthu ka kigennate uh ah kicingtakna om lo hi. Ahi hangin Topa aw, nangman na tate nong itnate hong theisakin nan na tate lungtang khat sungah Topa aw, a tel theih nai loh thu tampi takte Topa hong tel theisakin nan nangma zia le tong bangin nungta in kipattakna, kilunghekna, ngamtatna khempeuh na biakinn sungte nuamsa ngiat tanote le mite tungah Topa aw, a lungsim a ngaihsutna khempeuh le aw, dikna le piakkhiatna lungtangte nei ngiat dingin na tate thupha nong piak deih in. Hih sumpite zong Topa sanga ding a kizang ding ahih manin a kizat a kizekna nangman thupha nong piaksak deih in. Hih thu teng ka Topa Jesu min suangin lungdam ko kawm kia bung sang vanglian Topa Pasian aw. Amen. Kha le tuni khua vot mahmah ta leh biakinn mah zuan tangtang thei Topa thahatna hong pia min a Topa min phat hang. In zan hal nitak in ah, hih tengah biakinn puai in ah, kongkha khawn kibel a en bek mah puak khol keng in ah, vak kawikawi in ah, ciah in ah, nitak ciang ah board nei ding ci in ah, board kipan thu ngen. Tua leh khua hong sik in ah ling kei kai, puan tung silh a silh pen pan in. Tua leh ling, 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 leh kiling khit tak ciang a, thu kikum, kum, kum, te, ka lin a bei tak ciang a, ka ihmu suak in, ihmu suak. Tua leh lawmte hong gen in, siapa nang bang ciang ngaihsun a leng ci seisai. Bang hiam i ci ding lo, ding lo in a thei kinei in a. Tua ci lo ni e, ka ci leh, amau nuam mahmah lai maw. Ka ci tak ciang amau hai ka ci na hi lo in a. Kei ngaihsun a leh amau ngaihsun a kibang maw. En, tu dong ciang mah thuak lai maw, tu zan bang. Naptui luang in kithawithawi in a, zingsang ciang zan bang thum vei tai lai. Hih tan sep kawm zong gui bang tai man kai ve. Nat gual hi lecin kei zong simmawh pian e. A suak zo ding kituat. In a beisa kum sung i takte buaina tam mahmah maw. Ka za bang le nempi zong tuk ci lia. A gol penpen, thau penpen tuk ben van kei. In nuntakna pen tua bang hi ziau mate. Kei bang kum dang in a tua bang na mek ka nat luat om lo ve. In tukum bel thuak kha veve i zong in ah Topa thupha tuni in ah Sabbath ni in ah ama ding in ah ka kiginsa pawlkhat gen thei ding ka hih manin lungdam ing. In tuni kong gen nop thu le la tampi takte pen tukum a Morning Watch ci a zingsang sial nitak sial sim ding bu nih, bu nih ta hong kipia khat pen The Church Triumphant nitak a sim ding. Zingsang sim pen The Word to Live By ci-in tua sung pan a tu December kha a deuhdeuh teng hoih ka sak teng kong kaikhop hi in hong share nuam hing. Tua hi in ah ka thulu pen bang ci ka hiam cih leh huihpi, guahpi a ding a vilna. Oklahoma te pen minthang mahmah hi ve, TV le cin. Listen hong pai e cih tak ciang a mawtaw tawh truck pi tawh pai in ah valley lai khin vang tawh zaih keu ahi ve. Tua bang mah zong i nuntakna tukum beisa huihpi tampi tak hong nawk ahi zong kuamah a si om lo, mang om lo. Hong pai ding kum ciangin a bang huihpi hong nawk ding hiam? I vil kul hi cih ka deihna hi. A diakdiakin a siapa bekin vil zo lo ding. Innkuan tek pan i vil leh innkuan dam ding, innkuan a dam leh pawlpi dam ding. Tua manin ah nasep pen i kidom kim, i kipuak kim ciciat kul ding hi. Ka le, Kawlte in ah tangthu na nei in ah, ko mawi in ah Kawlte i sapi lila i ken zang ei keng i le Kawl khawng Burmese language a bia khawng a tem lo sin khan cin. Pagan khit hoi tam maw? Guah hong zui in guah zak ciang a mite in gen na guah tui uh pen bel kha ding hi, dawn kei un kici ahi ve. Tua le khat in dawn in hai, hai na. Guah tui kha na dawn le hai ding uh teh ci kigen ahi ve. Khat in dawn in hai hial, hai na pau nuam citcit maw? Tua ciang a dang khat zong dawn kha hiam cia bek a dawn dawn khat bek ciang a dang khat pen in a dawn bel lo, hai lo hi ci ahi ve. I ang a thu kigen takte, a tangthu i tamai takte a dawn lo pa pen a hai suak zen, a dawn teng a mipil suak zaw hi ci tangthu, Kawlten tangthu nei ahi ve. In tuni in ah ka cihna hi a pawlpi sungah mihai vive cihna hi lo zaw in, leitungah tualbial mi hih manin i tualbial zawh sawt ta ahih manin Jesu vangam i zot ding i nuntakna ah citak leng zong mi nuam, mi nuam khol zong pakta khol lo ding, mudah thei ding. In i phengpheng lel ding a, lu laih lel ding Kawlte bang cia le. Mota pa ma, ma pa linggam a chua cian maw. Khem zek mai ciang lu mui sian pi pa ne. Ci bang ning ning khawng bang ning ning toto ahi ve. Tua hi guah kha tui dawn kha na tawh pawl sung zong vai sia dawn ma pang tun thei hi cih kong gen nopna hi. Hih guah kha tui na bang gen hiam cih leh mihingte pianzia hih bang lo zen. I behbeh i phung i khua tui na khatvei ki-ui tui phot leng hih bang piang ngeingai thei lua ahi na. A piang lo pen nangawn zong kimuhdah lawh, khua pan a kihawlkhia nangawn om hi. Ka sungpa bang a papi lalai maw, a tate thum li bang suakta hi tua kai ve. Leilom a teng in ah, kua zaw ei mi om ah tawh kipawl leng ah, tua lai-ah kanteng van kithawi maw, kong tua i vante i zong ngah ding hang a, i lo gamte bel piak kikul an cin. Tua leh khuazang khempeuh in, leiung khempeuh in deih lo. Bang ci leh amau lo gamte pai nuam lo, mi sia nuam lo, khuata pan hong pemte in ah a lo gam luah ding ci amau deih lo hi ciang ua, amah kia in ah pia nuam, amah pia nuam, mi amah sung lut ding, ei pen zat kuat khat suak ding a cih leh khuapite in a deih lo hi ciang, zan a a puan lem nang laksak kei a khuano la paihsak hi ci hi ve. Tua pen ka sungpa maw. Tua bang pen a piang thei lo a, thuman in mite deihsak leng mi dong pampaih thei hi. Tua khit tak ciang ah hih tui kha dawnna tungtang ah a man lo in kipawl ngeingai leng mihing nuntak a lauhuaina, mite pen mi paihkhiat um lo. Naupangte nungah pai cilcil ah Kawl lak bang a diakdiak ah makhaw uh ci ziau ahi ve maw. Makhaw uh, hong sam kei ning, ko tawh kimawl lo ding a ci ziau pen naupangte bang khitui luan kap ngelngel zo ahi ve. Tua bangte uliante hong kisam kei leh nuam kisa lo. Hong kipawlbawl kei leh nuam kisa lo, hong kipampaih leh nuam kisa lo. Tua bang kipampaih lo ding a, i kipawl theithei ding a, min tui kha dawn hai in, ei zong tui kha dawn hai in kibang kim lel cih ciang zong tung thei hi na. Hih tangthu neu sung tong gen thei hi. In tu laitakin ah a lang mahmah pawlpi sungah, Khristian pawlpi sungah, Evangelical te zongin, Methodist te zong bek a, RC te tui kha dawn ngeingai ta. Kilamdan nam na lo, Protestant bei ta hi a cih pen a na tangtung lua na hi. Tua hi pen kha nuntak dingin lauhuai hi cih hong gen nuam hing. Ka le, taka kamsang nu lai en ni na laibu lo gen gen nawn kei nin. Modern revival cina thulu ta bang hiam cih leh, Pasian thu tisa tak tawh a kiho a kigenkhiat munah a result pen kimu a, Kha Siangtho ompih pen kilang hi. Ahi zongin ci ve, but ci tektek ai ve. Tulaitakah lang biakna sungah a puatham bek kikhelna om a, nuntak khelna om lo biakna lang hi. Tua ahih manin pawl tuamtuamte ah ci, hih khanlawhna pen in ah pawlpi phungvuh in mi kibehlap hi nan kei kimu hi. Ahi zongin ah kha nuntakna taktak gah khia lo hi cih kilang hi, ci-in gen suk hi. Ka leh zomah tua tama khanlawhnate ah, modern revival te sungah khanlawhna tak lo, lungsim taktak khelna piang lo, bilvun tak piang lo, nopsak lel le nopna ciang khat a pia kikhelna in ci. Mite in ah lungsim khensat a piak nadingun emotional imagination ci maw, ei i lawp theihna le i seihkui in hong man in ah, tua panin ah amaute in ah i nuntakna hong zatsak hi. Khalam khantohna om bangin ah gen uh hi ci. Ahi zongin ah ci, the Word to Live By ci, December kha ni 8 ni ah bang ci hiam cih leh, tua bang tawh a kikhel mi tampi takte in Lai Siangtho sim nopna lungsim nei beek lo hi. Kamsang nu gen maw. Amaute in tua bang khelna a nei a, modern revival sung kikhelna neite in amaute a suaisawng khat peuhpeuh om kei leh seih pha lo hi. Piakkhiat ahi zong, kipiakkhiat ahi zong, sepkhiat ahi zong, tuate pen amau seih pha nawn lo. Kipiakkhiat cih pen amau ngaihsun vet lo hi. Amaute a lawpsak, a kin khat, a seih luansa, a seih a lungsim khat, a suaisawng khat om kei leh amau kihel lo hi. Kikhelna man hi lo hi pen a puatham hi pan hi, ci-in na gen suk hi. Tua in ah tu nununga, khang nununga kipianthakna namte in a man le a khial kigawm hi a, a man pen 80 bang kihel ding a, a man lo pen 20% bang bek ahih manin mi tampi takte in ah theikhialin misled, mite lam pialsak ding a, a hoih penpen dawimangpa khut zat hi. Tunin dawimangpa hen la, ei teng bang khem leh, Sabbath om nawn lo, Sabbath Sunday kheng ta ing ci leh um lo ding ve. Ya, a man tampi hong gen din, a khial khat hong kawn ci leh pen man ziau. In tua pen a man a design, well adapted misleading cihna hi ta gen suk hi. Hong khem nawn ding a man a zol thei pen, a nem thei pen tawh hong pan ta, hong khawng lo hi. Tua sim zom leng bang ci hiam cih leh, Pasian Lai Siangtho bu awlmawh loin, neglect ci kammal, awlmawh loin, thuman thutak siangtaka kihilhna, testing truth ci ve, siangsilsa hi thuman thuman hi cih hilhna, sittelna thuman a kihilhna ah a awlmawh kei uh a, a kalsuan khiat uh leh, a tua thuman in nang le nang kinial inla Jesu deihna zui in cih a nget nak leh, a tuate bang amau sungah om kei leh, amaute sungah Pasian thupha om lo hi ci-in ah phawk un ci-in ah na gen khol hi. In Lai Siangtho thuman pianthakna man taktak, kikhelna man taktak hi leh, Lai Siangtho teci panna pom ding a, mihing a sittel thuman thutak pom ding a, kei deihna nial ding tua thu om kei leh pianthakna man lo hi ci-in ah thei dingin ah hong gen suk hi. Kha leh a zomah, hih ta a background en lecin zong ngeu, lupa tunga man nop neihna a kho ngai ve lim. Tu-in ah pianthakna, sanctification ci maw, justification pen Jesu in singkhawm tawh kei dong si hi ci i sanna pen dikna i tanna hi pen justification, diktanna hi ve. I diktan khit takteh Jesu tawh kithuah i hih manin, amah i sung om in, i amah sung om in, amah om manin i kalsuan khempeuh pen ama deihna hong hi ta, sianthona. Tua nuntakna i kipat hi loin, i nuntak, i sih dong i nuntakna pen sianthona nuntakna ci hi. Tu-in ah sianthona tawh kisai-in mite hilh thu in um in hi ziau lel hi ci. Amau doctrine pen um ding hi a. Ka lawmte khat hih tang hi kei in ah, Raleigh ka om lai uh, amau bel RC te hi in ah, tangval no, la sak khawng a uk mahmah hi ve. Beisang tum le ven man lo na pia de yang a man nuam ta, lawm tak sa hi ciam in zak, zak nop sal le. En bang ci le, RC hong sa lo pi, up di ziau lel ci a, a bang um ding ci leng le, up di ziau ci ziau maw kai ve. Tuan a lang pen tuan hi ziau. Bang um ding, um lo, Jesu um ding hi pong. Tua hi na ci. Kamsang bang ci gen ci leh, up ding banah thu-umte pen bangmah kinget beh nawn lo hi. Tua manin thu-um khempeuh pen thukham zong tan kul lo a, thukham tanna pen suahtakna kipia ta hi. Tua pen kamsang bang ci gen ci leh, a desire for easy religion, a olno biakna, lunggulhna in upna pen doctrine a nei a, doctrine pen upna bekin a koih ta hi. Tua pen popular subject hi. Lai Siangtho bang gen kan nawn lo, thumang thu bang hiam cih kan nawn lo. Um ding hi ziau lel, pai mi lel ding. Tua pen tu laitak a lang upna hi. Tua pen easy religion ci-in a na gen suk hi. Hi ta kamsang nu na observation na nei na. Hih bang a piangthakte lakah amau pen zianci mahmah hi, nuam mahmah hi. Va pai leng zong hong tusak in mawtaw beng pia in a, bangci a lumuhi siam mahmah hi. Kha Siangtho ompih kei leh bang siam nuam lo ding hi ci-in a kigen hi ci. Tua tawh kisai genna bang ci hiam cih leh, a tawm mong gen sung ni in a, a tawm ka gen ma in a, mi tampi takte in a ci, leitung tawh kipawl leng conform, leitung deihna zui leng, a sawt ciang en ei pawl ah amau kai in a suak thei ding hi ci-in ki-um hi. Ahi zongin a lehlingin tangtung hi. Pawlpi pen leitung lam kiconvert hi. Mi tampi tak tun hanciam uh ahi ve. Kei zong ka sang ka lai kisin ahi ve. Ka master hih lai, ka PhD lai zong ken mission subject la ka hih ciang a, missiology ci-in maw, mi koi ciang phauh thun zo ding ci-in. Tua ka sinnate uh ah a tamzaw pen full a theological pan a hong pai missiology te hong hilh tamzaw in. Tua khit takte tua Warren a kici te i laihilhte om in, professor tuate bang hilh lel e. In Corinth ah Paul in a kei Gentile te om, Gentile bang ka om a, a cihte hong hilh uh in a. Tuate i et tak ciang a, mite va kipawl leng mi tampi a ngah kik ding a hong gen uh ahi ve. Yang tu-in leitung en lehang, Adventist sungah mi tawh va kipawl in a, a pawlpi bup a mangthang black church nih bang om ahi ve. Mang kilkel, bei sitset. Tua in a minthang mah Adventist lakah Oakwood University, mi vomte ding a kihong sang, kamsang nu lun tak lai a, a kihong ngiat sang pen. Pawl dangte huzamna tampi tak. Ko pawl dang professor te va pai in a, va sam in a, thu va gensak in, ti khat bang seminar neisak in. Tua in a, a black professor pawlkhat pen pulpit tungah diang ziahziah in a, hi ziahziah ta hi ve maw. En va convert zo lo in, eite amah hong convert kik zaw hi. Kamsang nu pen mukhual ahi ve, tua a pian mai ka pan na at in, na muk. En convert sawm in, amau tawh va kiah khawm in, en amau convert lo in, amau en convert zaw hi. Word Street by December 12 ni a ka uh. Mi tampi takte in pawl dangte zianci mahmah hi, siangtho mahmah hi, a kampaute zong zol mahmah hi. Tua hi kei Jesu tawh kithuah lo hi leh hih bangin zianci lo ding a, nuam lo ding uh hi, ci uh hi. Ahi zongin ci, but ci khan ahi ve. Ahi zongin numei pasalte a khuak uh pil mahmah in, a omdan, a tatdan zong siam mahmah in, tuate pen a hoih lo gamtatna ah a awnsu tak ciangin dawimangpa dingin gal hiam pen, a hiam penpen temta suak hi. Tuate mah dawimangpa in zang siam zaw hi. Ei bang mangmangte pen mi zol liap hong zang deuh khit kai maw. Dawimangpa i cih zong a hai het lo. A tei vitvette mah mi khem dia zang na hi maw. Kha leh a zomah Testimony pawlpi a dinga teci panna laimai a, volume 5na laimai 217, sahpaih nihna. Pawlpi in mi lak kidiah ahih manin mite kingah lo a ei hong convert zaw hi cih a zom a maw. Pawlpi in ah tu-in ah Jesu nung zui loin, a makai pen Jesu nung zui loin ah Egypt lang mahmah kileh ta uh hi. Retreat ahi ve, nungkin ta uh hi. Joshua te hun lai-in ah va sim ni ci-in pawlkhatte in sim lo ding, Egypt a ciah ding hi hang. Bawng milim bawl in ah, bawng milim pen Egypt bawng milim ahi ve. Mosi ngak nawn kei ni, Egypt lam ciah ni ci-a bawng milim bawl uh ahi ve. Tua hi-in ah i pawl sungah doubt, tantaya seih, mi muang lo. Ei bek kimuang cih khawngte. Kei zong khatvei tua ci thei. Mi ngih takte maw. Mi kimuang lo. Thu khat gen le ahi mah e tam maw tua bel. Thu khat kikhong le mi no som maw tam maw kisitel se maw. Tua banga doctrine te up lohna, Kha Siangthote ci pan hi kamsang nu lai a te up lohna in i pawl sungah silngo sawh a hong sawh ta a. Mun khempeuh kizel hi ci ve, everywhere ci a mun khempeuh kizel ta hi. Hih teng bek hi lo, mun khempeuh kizel ta hi. Satan in tua bangmah dinga a deih hi, ci-in a gen hi. In tua kong gente pen kum thak sungah i kidop ding, ken sawng ding maw, i hih ding kisam. Tena laibu mah ni kha sagih sa paih ni na. Sorry. Pasian nasemte in ah ci. Tuna Pasian nasemte in amaute a haw pen Jesu hi lo a, amau le amau kihaw uh hi. Zong gen ngei pawlkhatte kiang gen kha ning maw. Kenneth Copeland, evangelical, charismatic evangelical te makaipipa. Pope tawh khut kilen khin a, a kipawlte makaipipa. Mah bel Pentecostal mahmah hi ve. Kha tawh kidim, a mitang e mah dawi bang om le om kilawm e a mi sungah. Ai kheu kheu khat in a. Tua pen thu gen gen a, a pawlpi den a sawm khat pen khiam le kilawm e pe nawn lo hi tua kai ve. A video kai takte a pawlmi den zong amah en se le kun ngeu ngau ko ve. Amah gen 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 tua bang gen hiam cih leh a gen sungah Adam Eve Eden huan sungah mawhna hong tun pen sawm a khat a piak loh man hi ci ve. Na za ngei uh hia? A ci nuam bang sawm a khat a piak kei le zong Adam Eve bang mawh kei dih uh teh ci nuam ahi ve. Amau le amau kigen uh hi. Jesu kipiakkhiatna, Jesu hang gimna, Jesu hang a natna sihna dong i kipiak ngam ding, a gen ding kim lai, ama gilvah nading, ama hauh nading aman gen zaw, tuni a i mittang a kimu thei. Tua ahih manin ah ci, tua bang thugente lakah kamsangnu la a te ahi zongin kuaman sim lo a, kuaman pakta nawn lo uh hi. Tuna i mipilte lak thugen siam tampi takten zong kamsangnu lai khawng sim nawn loin pawl dangte lai at khawng khoh kei ngai ngei ngai veve. Yang i et taktak ciang kam pawl dangte siaten kamsangnu lai pan na sim in amah a na khoh pet in second hand an ne suak hi ve. Dai en sim mawk leng bang phamawh hiam? Pasian kammal pen khuavak hong tangkhia, amate ci panna pan khuavak hong tangkhia. Tua pen pawlpi mite na zahpih in awlmawh lo hi. Tua hangin bang piang hiam cih leh pawl sungah sianthona om lo hi. Pasian ading nasepna devotion ki-amna om lo hi. Upna a thalawp upna kuaman nei nawn lo hi. Teti khan a tuai nga nih khan sagih neu nih ah tua bang na gen hi. Tua hi na tua genna bang gen hiam cih leh Babel tausang hun mah bang hi, amau ma ding mualsuang lamto in a yang a Pasian ding gamlana suak uh hi. Kale kipumkhatna tawh kisai tawh khan gen nei, mi tawh kipawl theihna, conformity pen thupha hiam, thusia hiam, kamsang bang ci gen hiam? Teti khan tuai volume khatna 131 sapai khatna bang ci hiam cih leh, keimah hong kihilhna ci, Pasian Sabbath a tang a kidei a kinei leitung a om mite in leitung tawh kipawl uh hi. A kipawlna hong kilak hi. Tua pen amau i Pasian teltuam za a ngahna panun zum le dai a thuakna uh hi zaw hi. Pasian zong daisak uh a, Pasian i nasepna ding ko ni tawm ni a hun nunungte dia leitung a dinga teci a pang ding hi a cih amau kipulnana pen amau le amau kikhemtang uh hi. Amaute in ah leitung tawh kibang buang kei un ci uh hi. Ahi hangin amau pen kibang phialphial hi ci a, bang kilamdang lo hi. Bang tawh kibang hiam ci a, a puansilh niktente un a kibat lo khin, a kampau mukpaute leitung bangmah pau lel uh hi. A gamtang leitung bangmah gamtang ta uh hi. There is no distinction. Kilamna khat zong om nawn lo hi. Tua pen pawlpi a muhkholh ahi ve. Tua ci ding hi. A muhkholh. Tuni ni tuni ah bang hang Adventist te midangte in ah i Adventist in hong muhpih nawn lo hiam? Kilang amau tawh kibang ta hi mah ni. Hi lai milim in lecin mi khat in ah a sungah puan kangsilh in ah a dangte khempeuh in ah a sansilh ahi ve. Kibang leklek, kitam khaih khol lo, a tua leklek nangawn zong leitung tawh kibang ta hi. ci-in hong gen suk hi. Kha le, Great Controversy, laimai 509. Tua i version sung en lecin, a bracket a koih laimaite pen original laimai ve. Hih mun len na zong lecin, bu ding hi uh teh. Tua le, mai, sorry, a kibang, a kho hi no. Leitung tawh kipawlna in, leitungah eite hong convert a, leitung pen en Jesu adingin ah convert ngei lo hi hang. Khat vei mah Great Controversy gen suk sisat hi. Leitung tawh kipawl nuam a omte pen dawimangpa i silate tawh kipawl ding a, hanciamna hi a, i Topa kihtak lohna piangsak hi. Leitung lungdamsak nop leh dawimangpa lungdam ding a, dawimangpa lungdamsak leh i Topa lungdam lo ding hi. I lungdam, Pasian i kihtakna, i Topa i kihtakna pen kiam ding hi, ci hi, tawp ding hi, ci lai mah la, cease to fear their master, ci. Daniel in ah kumpi i tokhom kimah tu-in thu sa-in a omna sungah zong ama upna ka Topa hong kem lel inteh ci-a aman muang hi. Ahi zongin Pasian khut sungah ki-ap kei leng a mawhzolna hong tung hileh Topa hong kem inteh cih thei om lo hi. Tua thei ahih manin amah in ah bangmah thu a pian ma pekin amah Pasian tung ki-ap a, mawhna kizon takteh amah suakta veve hi. Topa in amah honkhia hi. Topa Jesu in nungzuite kiangah, tua na ngah na ngasate uh deih zaw maw, kei hong it zaw na hiam? A dotna, Topa nangmah hong it zaw ing. Tua teelna pen tuni hong kisam in hong laksak hi. Kha le, i lim en leng in ah, lengmaw pum thum le apple khat, le lengmaw pum guk khawng le apple khat. Kibang lua hi ve, ei ang conform a om tiltel thei. Ei ang apple pen apple hi ve, lengmaw pen apple, lengmaw mah hi ve. Singgah in bel kine mang thei. Hih tawh kisai in bangci gen hiam cih leh, leitung tawh kipawlna in Pasian mite amau kiciaptehna beisak hi. Causing our people to lose their bearing. Amau bangcia kinahvawhna pen beisak hi. Thukhun mante beisak a, vantung mite in ah ci. Hih pen hong hilhna hong gensuk hi, cia tomkaih leng ah. Leitung tawh kipawl semsem, kinai semsem leng, thakhat thu kinai leng damdam, damdam e kinai semsem ciangin, guta in damdam neh semsem guk bangin, Pasian i hong piak identity, i matpungte hong laksakin, leitung policy te tawh eite a kitai ngaih ta i hi, hong ci suk hi. Kha le manuscript, laimai 12, kum 1894 kum pek pan a na a so bang ciam ci leh. Hih tawngah numei khat inn nei lo maw, tu hi tak America minthang mahmah. Leinuai a tengte ko, leinuai tengte ci kei uh, zawng in inn la ta nawn lo, om nading nei nawn lo, ahih ciangah puanlam khat tawh leibulpi ah a teng om ahi ve. Tada auh ci Kawlte maw. In tuate lim hong lak kai ve. Bang hang ei Khristian hong teh ngak ka hiam? Mi khempeuh a ding ei teng khansa hong pia hi ve ta. Bang hangin Khristian hing a ci mite in ah leitung tawh bang dia kihel a, kizo, kihel a, kipawl ngeingai hi hiam? Tua bang kipawlna, Pasian mite na tua leitung mi tawh kipawlna tungtawn, tawntung mitsuanna pen manso hi. Tawntung mitsuanna i manso takteh, i lametna ci nuam hi, ni khat ni teh pen hing tawntung ding, sihna panin ah hinna ngah ding ci i lamet pen i mansuah tak ciangin i Jesu zong i mansuah a, a tawpna vantung i Pa zong i mansuah hi, na ci hi. A vek a kizomtosak ahi ve. Lametna nei lo i kisak leh Jesu zong a nei lo. Jesu i neih kei leh vantung a kote Pa aw ci zong a khiatna om nawn lo hi. A thum a kizomto hi ci hong gensuk hi. Hong dong ning ci, kamsang ning. Bang hangin Pasian tate innkuan sungah Kha Siangtho hi a ta in a kisangsam hiam? Khatvei thunget hun khawng tate Kha Siangtho kisam ung, tua ci ung, tua ci a kigen thei ve. Bang hangin Pasian mi tak lah Kha Siangtho kisam kisa i hi hiam? Bang hang innkuan tampi takte in a nuntakna uah itna le Jesu tawh kibatna manso hiam? a dawnna a kamsang nunah Pasian thei uh hi zenzen leh amaute in upna tawh Jesu en ding uh a, eite tangin ama sihnate eite in mitsuan ding a thei ding hang a, ama itna in ah tehpih om lo itna in ah mu ding ahih manin tua in eite hong kai ding a, nisim naisimin ama lim le mel sun tektek ding hi hang. Dena i cih dotna, bang hang Pasian mite in Pasian lim le mel sun lo, Kha Siangtho kisam kisa hiam? I pen sun tektek lo in ah, i sunna pen kiam tektek hi, ci gen hi. Tua manin ah leitung tawh kipawl. Now you see the wrong of the conformity to the world. Leitung tawh kipawl manin tua teng piang hi. Kha Siangtho nei lo kisak, ngaihmuanna nei lo kisak leh leitung tawh kipawlna bang ciang hiam cih i ngaihsut kul hi. Kipawlna cih tak ciangin nikte pawlsia an nek tui dawn le a tuamtuam khempeuh ah ei bangzah ta va tuaksuk hiam? I tuahsuk leh Jesu tawh, Jesu om kei leh kilawmsak a nuntakna thunget kisam hang cih hong phawksak ding hi. Tua manin ah tanglai kamsangte in ah gamdai inla Topa ngai khikhe in, ngak khikhe in a cih pen ei a ding na hi hi. Thunget hun hi ta hi. Manuscript 37, 1, 8, 9, 10 a atna sungah leitung tawh kipawlna in, leitung tawh kipawlna pen kidal thei hi. Kipawl ding ang kitawp thei hi. Kipawl ding kizol leh kidal thei hi. Bang tawh kidal ding? Thuman thutak tawh kidal ding hi. Thuman thutak a nei lo pawlpi pen kidalna nei lo, a vekin a kibalkek kawm khempeuh kituan pai tawh kibang ding hi. Feeding on the word of God, Pasian kammal tungah an nek tui dawnna eite kivak ding hang a, ama thukhun khempeuh i nuntakna bup khempeuh hong tuamcip ciangin i gamtatna hong khelsak ding a, tua pen in ah leitung tawh kipawlna panin eite hong dal ahi Lai Siangtho simna hi ci. John masa 2:15 bang ci hiam cih leh, leitung it kei un, leitungah a sungah omte hong it kei un. Mi khatpeuh in leitung it a ahih leh Pa itna ama sungah om lo hi. Tua in kamsang bang ci hiam leh, it's God's measure of every man's character. Pasian i zia le tong hong sitel takteh, hih nu hih pa a zia tong bang ci, sitel leitung itna tawh om hong teh. Leitung i tam it leh kei hong sun kei ei. Leitung i tawm it leh kei hong sun ei. Tua tawh hong amang teh hi, ci hi. Kha le, tuni i phawk nading in ah i tawpna lam tung ta hang in ah, Ciapteh laibu sungah nih bek gen in ah, phawkna laibu om hi. Tuni in ah thumte ding tawh phawkna laibu vantung mite ciapteh thapai. Tua phawkna laibu i neih manin, ahih kei leh ka min tua phawkna laibu sungah a kigelh manin kei a ding bang thupha om hiam? Tua phawkna laibu sungah Pasian mite i gamtatna khempeuh kiciamteh a, mualsuang bangin a mual ngei lo ding in ah kigelh hi. Tua kigelhte leh bang om hiam cih leh, zenna hong luang masasa i nanzawhnate kiciamteh hi. Zenna ciah bang khawng hi tam, mawh dia zolna maw. Dawm bang pa pai ding in, ahih kei leh dawm bang pa pai khol lo ding e, it penpen i sang a sihna zia lo teng pai ding in, ahi na. Naupangte khawng khaini bawm khat khawng pia ziau ding. Kuamah a gen kei uh. Zenna hi ve, ken tuate zang lo. Tua kiciamteh ding hi ci zenna hi ve. Za tep maw, hong taih ning, ken tep lo. Tuate kiciamteh sitset hi ci. Every temptation resisted, kiciamteh hi. Every evil overcome, siatna i zawh khat sial khat sial pen kiciamteh hi. I kampau khat, hehpihna tawh i pau khempeuh pen kiciamtehsak hi. Tina, Zamkai cih dan a, a lungtomte a cih vat dan a maw. I lungtom khawng kiciamteh hi tuak ai, hehpih na phawkna sung kiciamteh lo. Hehpihna tawh mi khat i hehpih man a, i kam gen, i thugente zong kiciamteh hi. Every act of sacrifice, i kipiakkhiatna, Pasian gam a ding le pawlpi a ding a kipiakkhiatnate ka na kiciamteh hi. Every suffering and sorrow endured for Christ's sake. Jesu a dinga i lunggimna, i thuaksiatna, i dahna khempeuh pen zong kiciamteh hi. And every secret purpose and motive, lungsim siangtho tawh i om gige teng khempeuh kiciamteh hi. Topa in a puatham tawh ngen lo in, i lungsim tawh ngen in, i lungsim tawh i gamtate aman ciamteh hi. Tua pen phawkna laibu ah nungta dingte i nuntak zia a kiciamteh hi. A zomah laibu nihna, sihna laibu. Sihna lam bang kiciamteh hiam? Dena nuntakna laibu sung phawkna laibu a kiciamtehnate i a langlamah sihna laibu kiciamteh a om a, mi khat sial khat sial i min pen. Kei dena kei bang nuntakna laibu sung hong kiciamsa honpi khat om ahi ve. Yang sihna laibu sung a hoih lo gamta le na kiciamteh kimawk phiat pak lo. Tuate bang teng kiciamteh hiam? Opposite each name, min khat, min khat sialah. Every selfish act, angsung khuata mi ngaihsun lo a i gamtatte. Wrong words, kammal hoih lo paukhiatnate. Unfulfilled duty, i tavuan thei i ge i sep lohte. A neu penpen biakinn hah lo ci nengneng e. Ciah ziau lel. Na kihah veve lel maw? Ei tanga ming sepsak na kihah veve lel. Tuate non kiciamteh ding hi ci nai ve. Kon kon khat veve kihel lo tampi tak om maw? Tua ni na no tavuan hi napi na biakinn hah lo na ciapteh. Tua sa black book sa na kiciamteh ding ai ve. Teu tau. Ka nget kei leh Topan tua laibu hong phiatsak lo ding. Tuate bang ci lai hiam cih leh, secret sin, kuamah theihpih lo i mawh sinnate. Ei kia khan sawm takte i hih theihte maw, a hoih lote. A kile mi teng khempeuh lo khum ei pen cell phone tawh mang bang ke i zi phawk lo i ta zong kap tale phawk nawn lo a i hihte khawng. Secret sin a ve tate. Kiciamteh hi, kei nial thei lo. Ciamteh uh, vantung mite na om lua, na mau zan na hak zo lua uh. Untruthfulness, thutan lohna khempeuh kiciamteh hi. Unimproved opportunity, a khuai Topa ding hamphatna hong kipetna le tua pen pungsak lo, i koihdap lel. Lasak siam a men Topa dinga hei loin ipsawk sum tawh om nadinga i zat cih khawngte. Unimproved, Topa dinga improve lo. Tuate kiciamteh hi. Tua khit a bang om lai? The influence of good and evil. Sia le phate hong huzapna le tuate i a huzapna hanga a piak nung cianga thupiangte hong kimaisakte zong kiciamteh hi. Jesu Khazih in ah ama sisan tawh hong sawpsiak ciang zong tua pa mawhna tua tungtanga black book pan ah kisawpsia hi zong kiciamteh hi ci zen ahi ve. Vantung mite bel ei nial theih ding hi lo maw? Ciamteh sisi. Tuni in ah kum thak a lut ding hi hang. A sawt le lut ding hi hang. Kum lui a bei hi, Sabbath tawh sim leng ah. Kum lui sungah ka nuntakna laibu sungah ka min bangci kigelh a, bangteng na kiciaptehsak a, bang ka hoih bawlnate, ka thupha bawlnate, ka lungsim kuan na kigelhsak a. Langlamah black book sungah ka bang, ka bangte na kiciamteh a, Jesu si tawh hihte kiphiat ta hi ci kiciamteh ding hiam? Tua pen a ngaihsut ding hong deih hing. Tua in ah Christ Triumphant lai, December kha ni 7 ni, kum 2018 kum a kiatna sungah bang ciamteh. The books will be opened and everyone will be judged out of those things that are written in the book. Tua laibute sungah a kigelh bangin thu hong kikhen ding hi. Hun khat lai in ah leitung pen tuicin tawh kisusia a, iang tu takteh tui tawh hi nawn lo ding a, mei tawh kisusia ding hi. Tua ahih manin tua nite a tun ma-in keima gamtat tawh in mei tawh kihal nadingin ah a nawhsa taka mei lamah a kuangkuan ka hi zaw hiam cih hong ngaihsunsak hi. Tua in tuni in ah kum thak lut ma-in ah ki-apna nei ding hi hang. Ka kum thak sungin ka lunggulh bang hi ding hiam? Ka ngei mah ngei ding ka hiam? Ka tawndan mah a ngeingei hi ding hiam? A beisa kum khen em leng pawlpi pen neihsa lamsa zong khangto lel ci ni, sawm a khat teng kiam tuan lo. A pia zo lo hangin a pia zo ding nasem khat thak khat hong lut zelin kimiah toto ve. Aina, nungkum a nasem pen 75 bang kipha hi ve. I sawm a khat pen teng khat le 70 bang pha hi ve. In pawlkhat ten pia zo lo. A tua teng tangin nasia thak ngah om in a, pawlkhat ten piang in a, a piangte tangah sawm a khat a thuman pawl hong dingto lel ve. Sumpi pen kiam tuan lo, tua thupha hong pia toto hi. Tua bek hi, biakinnte zong music kileng i zat bei lo lua. Teng bang pen i biakinn kawm bang, a hi lamah pi 100, hi lamah pi 100, a nung lamah pi 100 keh kileng zong i sound system pen a thawn zo ziahziah ding ve. Dihtak a gin zah ding a tum leng i kawmte bang puk zo ding ahi ve. Hih dan thupha hi ve. A kicing lo Topa hong pia. In a cidam, a cina ci a nasia lo zong om lo. Pawl sungah zong kum khat sung bang Topa in ah sihna bang tungsak vet lo. Ka patauhtauh pen tua nana teng bang pen ka lunggim mahmah hi ve. Mipi khatkhat vei pel lo, zato lup kei leng ka phak hamdang kei, tung nung mipa bang muangnu kiang pai man lo. Kei pen kiveh lo zaw ka hi cia. In ka cinopna i neih sunsun a si ei tawh kinai nisat nang hong zong ei pawl sung suak lo Topan ei pen hong daithai hong kem ngiat. Amah tawh i thumanna in ei ding daikaihna hi cih hong lak to hi. Tua hi na tua kong pai ding kum thak sungah Topa thupha i san ding leh hih i sim kul ding hi. Kamsang nu laite hong sim ding hang nung in ah pawlpi a ding a teci panna bu nih hong kihawm in ko bang li kei ua ka lawmnu bang dam lo hiam ah en zong en nai kei in ah en ding e sim ding e. Tua a sim limlimte mi tawh kibang nawn lo. No kei le sin lecin mi tawh kibang nawn lo. Ahi pak zal khat a khelh khat om le zong phawk kik in kisik kik uh. A man thei ta. Kei ka yen lakah om ka hih ciangah ka yen lakah ka om takteh taw zong pai. Mi vuah ciam pawt taw huan bang cia Zakhaite tawdok zong pai kai ve. Tate a si tawng cinah ka yen nepi khempeuh a le pai ta yah. Tate a nuai lamah Mawlamyine kim teng le hi ah phakan phakan aw. Ne sat sat ciangciang dong pai kai ve. Ina ka dot question pen kibang lel. Nu kamsang nu lai na simna uh a ka cih leh ဆရာရေ မဖတ်တော့ဘူး။ ဖတ်လို့ရှိရင် အသားမစားနိုင်ဘူး။ အရသာမရှိတော့ဘူး ci. Sa nek ding tua mun ci mawk ai cia ko kamsang nu lai sim leng kingaw i nek te kisuan ta nang nawngkai zaw sim bo ing ci mawk ai. In khep ding ai ve khat tawp ding lo maw khiam ding. Na cidam nang kilamdang ding, na nuntak kilamdang ding, na khek kilamdang ding, na inn hong khangto ding. Kikhai mahmah maw. Te kiselhna hi lo. Topa na gualzawh na ci pen tua bang tawm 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 pan a hong salto in hong picingsak hi. Tua ahih manin tung pai ding kum thak sungah laibu sim ding kipia khempeuh nawl khin kei ni. Leivui bel kai thei mah hi. Ya, leivui kai ma in ah en phen lengah leivui kilel ding hi. Tua ahih manin Topa in i laibute thupha hong piaksak hen. I Great Controversy te, i Desire of Ages te a ngah nai lo. Ka um maw, Pa Khente nupa bang ngah nai kei leh kilawm maw. Kiphawk luai mah hong tung nung hoih ciang, innkuan kikhin kiphawk nung hoih ciang a. En a sawt lo piak ding maw. Innkuan khat tek, effort budget ding a 100 tek kipia ahih ciang a, ngah lua kei sa in 7000 bang kingai. Zuak ding ci-in kizuak ngam nawn lo in, innkuan a sung khat ta kidei in a kideng lian len a. In tua bangte khantohna mah hi. Tun i khantohna khat, Zomi SDA, NAD ah, tua Growth Track ci-a khatvei khempeuh bang kong ciahpihte, nam 40 val om in, tua pen Zomi tangval Adventist le papi pawlkhat a lawpte in ah, ken tua, ken tua, bata pia ding ci-in kihi ziahziah tun, kei kiang tung kei pen addict puk ai ve. A man a man kei hong kei ten a kilamdang kei uh pawlkhat in ah, Jesu zia i Zokam Jesu a zang om pawlkhat in J tawh hi ne, Suh ci khawng maw. Tua bang nengneng a vek a uniform ding a ken en dik kai ve. In topic 20 le ci bang kingah ta. Ka en nai lo, thum hiam khat maw lai. In a sawt lo kizo ding zia. Tua teng hi leng pen Zomi khempeuh ah a theh a theh thang ding hi a. I tun lohna, i kam in a gen tak lohna, i laite pai ding. In tua beh gualzawhna Topa hong masotpih. Mai kum ciangin bangzah Topa in hong ompih lai ding. I khempeuh zong planning kibawl nai lo. I ang khatvei i planning i bawl ken kan sang bawl kei in ah hih vat leh zong hoih thei maw. Lawmte ci dan a Kha Siangtho i up zahzah a i a ding mai. In ah, Gaimunte bangin, hong planning dih ve uh hong ci den ken, man mahmah kei ve uh hong cin maw. In tua teng khempeuh i pawlpi khantoh ding hi. In hih bangah pawi i bawl ngeingei takteh, biakinn sunga kikhopna le hi in a social bawl takteh sai nawn lo ve. In gym khat kisam maw, i kei leh biakinn khat lam zo ding maw. Cihte zong masuan a i neih kul, ngimna i neih kul le. I fellowship hall bang nang neu mah ve, biakinn lut kim ning le ci leng. Ek bang kiteh zo ding liang ah kigak ai ve. Sai nawn lo ve. In mai kum ciang Topa in a kong thei pawlpi ding. Ei buaina pen Topa buaina a hisak ding kisam. Amah ki-ap ding. Ama laibu simin, ama teci panna te sim ding Topa in masuan hong honsak ding hi. Damna zong tun ding hi, hauhna zong pia ding hi. Topa i ki-ap zawh ding kisam. Tua hi man tuni in ah Pasian i pawlpi mi khat sim khat sim a gim a hong paite zongin, a hong paite zongin, hong pai zo lo ding i omna tekah Topan thupha hong puaksuk hen la. Tuni a i sim leitung tawh kipawl theihna i siam sangin thuman thak i letna kipin siamin kician leng tua in hup zaw ding hi hang cih kamsang hong genna mangngilh lo in ah tua tawh kihehnem in tha kipia ni. Topan thupha hong pia hen. I vekpi in ding ni. Hon Dom Sang cih tawh Topa min phatna nei ni.